Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas ntuj zoo zoo kawg nkaus thiab. Peb sawv daws tuaj mus koom rau tus tub Leej lub rooj tshooj na yom. Ces tuaj txog rau ntawm kev no ces tuaj zaum ntawm tsob faj khaum no, tshav kub kub thiab ces tuaj zaum rau ntawm tsob faj khaum me me ntawm no nrog peb sawv daws sib tham ob peb lo lus, sib txuas lus na yom cov phooj ywg na. Ces tau ob peb hnub ntshe muaj ib xya yim hnub sis los ib kaum hnub nyob no na yom, ces nej kuj muaj ib txhia phooj ywg nej ho sau ntawv tuaj nug nug kuv hais tias, o, tij laug Foom, yog li cas tau ntshe muaj xya yim hnub sis los li cas no zoo nkaus li koj tsis hoạt động koj lub maiv li lawm sub, ntawm koj tus Facebook los zoo nkaus li tsis pom koj yoos li lawm thiab, es yog li cas? Thiab nyob rau ntawm koj tshooj YouTube los cas tsis pom koj tso ib zaj tsheb li lawm no na yom. Ces nej muaj ib txhia phooj ywg nej ho nug nug tuaj rau kuv li ntawd na, ces hnub no peb tuaj mus koom tus tub Leej tus rooj tshooj ces txog ntawm tsob faj khaum no ces kuv nres me ntsis ntawm no ces kuv teb nej cov phooj ywg os, nej muaj coob leej ntau tus nej ho nug nug kuv li ntawd na yom. Ces hnub no kuv qhia rau nej hais tias kuv lub xov tooj ces tub sab nyiag lawm na cov phooj ywg na. Kuv lub xov tooj ces tub sab nyiag lawm. Hnub 23 os lub 10 hli na, ho hli ntiaj teb ces yog hnub xiab 7 lub 12 hli na yom. Ces wb ob niam txiv tus cwb ua ib rooj tshoob rau ntawm tus tub thiab tus nyab no na yom. Ces nyob rau hauv peb zej peb zos no los hauv peb lub zos los kuj tsis tau npaj tau ntawm tej rooj tog ua tshoob ua kos na yom. Ces xws li thaum ntej ub ces lawv cov laus thaum ntej ces peb Hmoob ua tshoob ua kos ces lawv txhaj pheej lam noj pes dos pes dis thiab ib yam li uas lam muab yus tej niag rooj noj mov uas peb Hmoob ib txhis xwb pheej yoom ntawd muab tej ntawd coj los ua tshoob xwb na yom, ces nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces nyob li lawv cov hluas nim no thiab tiam tshiab nim no na yom, ces lawv ua tshoob kos ces lawv puav leej mus ntiav mab sua lawv tej rooj tog zoo nkauj uas liab pib ploog ntawd coj los ua tshoob xwb na yom. Ces kuv txawm mus ntiav tau lawv ib co ncuav, lawv cov ncuav ces cov nyob rau nas xwm ne yom, ces kuv txawm mus ntiav tau lawv npum rooj tog no tuaj ua ib rooj tshoob rau ntawm tus tub thiab tus nyab no yom. Ces hnub ntawd ces cov phooj ywg lawv tuaj koom rau ntawm uas tus tub thiab tus nyab nkawd rooj tshoob ces lawv kuj tuaj tau coob coob thiab los lom zem kawg nkaus thiab, tab sis hnub ntawd ces cov kwv tij phooj ywg lawv tuaj koom tshoob ces lawv twb puav leej mus tsev tag nrho lawm na. Ces twb los mus rau muaj li tsib sij los tsib sij ntau uas yav tsaus ntuj na yom. Ces tus yawg tus ncuav uas kuv qiv cov rooj tog coj los ua tshoob ntawd no yom, tus ntawd ces nws ho tsis tuaj na. Nws hais tias nws maj maj ua tsev no ces nws ho tsis tuaj thiab no ces nws ho ntiav nws ob tug qhev tuaj zov cov rooj tog uas kuv ntiav ntawd thiab na yom. Ces nyob rau thaum ntawd ces sawv daws kuj yog tias haus me ntsis cawv lawm thiab na yom, ces kuv ces yog niam yog txiv hauv tsev no ces kuv kuj nrog lawv haus khob puav khob puav xwb ces, khob nyiaj puav xwb ces kuv los kuj tsis qaug cawv thiab, tab sis kuj hais tias haus me ntsis lawm thiab no na yom. Ces nws tus qhev uas tuaj zov cov rooj tog na yom, ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov tej yog nws xav nyiag kuv lub xov tooj es nws thiaj li ua li ntawd thiab los li cas. Nws kuj muaj ib lub tuav rawv ntawm nws tes thiab, tab sis yog tias nws pheej tsis muab nws lub hu mas nws xub pheej los qiv kuv lub hu. Ces nws los qiv thawj thawj zaug no ces nws hu tag ces nws muab rov qab rau kuv lawm thiab no yom. Ho nws ho los qiv ib zaug tom qab ces nws txawm hais kuv hais tias, Ub, tij laug Foom, ces qiv koj lub xov tooj kuv hu mus rau tij laug nram tsev ib pliag no na. Ces kuv txawm cev kiag kuv lub maiv, kuv lub xov tooj rau nws na. Kuv cev kiag kuv lub xov tooj rau nws ces nws txawm coj mus tham ntev ntev tom tog tsev ces nws ho rov los zaum twb ntawm rooj, rov qab los nrog lawv zaum twb ywm ntawm rooj noj mov, nrog lawv noj mov lawm thiab. Tab sis thaum ntawd ces twb muaj li 5 moo los 5 moo txhais yav tsaus ntuj na yom. Ces nyob rau thaum ntawd ces peb tseem tab tom noj mov thiab thaum ntawd peb tseem tso ncig na yom, peb tseem tso ncig ces thaum ntawd ces kuv tseem tab tom pheej npaj tej nyiaj txiag uas coj los tu tej kev txwj kev laus tej no yom. Ces kuv txawm hnov qab hlias kuv lub maiv lawm thiab na, nws twb mus hu, nws muab kuv lub xov tooj coj mus hu ntev ntev tom tog tsev ces nws twb los zaum ntawm rooj noj mov lawm tab sis thaum ntawd ces kuv ob peb qho hauj lwm thiab ces kuv txawm hnov qab hlias kuv lub xov tooj lawm thiab no ces twb ib nyuag chim ntshe twb muaj li ob teev tsoov los li cas tom qab lawm thiab na. Ces kuv thiaj li muab kuv lub xov tooj hu rau kuv ib tug txiv ntxawm no no yom, ces kuv thiaj xuas zog ces ua cas tsis pom kuv lub xov tooj lawm no ces kuv thiaj li nco dheev tias ua, kuv tab tus yawg Ncuav ntawd nws muab lawm sav no ces kuv thiaj li mus hais nws, kuv tias ua kwv, muab xov tooj kuv hu rau txiv ntxawm ib pliag no ces nws txawm hais kuv hais tias, ua tij laug, los puas tab kuv hu tag nrho kuv twb cev xov tooj koj lawm lauj no. Kuv tias ua, kuv thiaj li hais nws tias ua tsis tau ne kwv ne, koj hais tias koj coj mus hu rau tij laug ib pliag no, koj coj mus tham ntev ntev tom tog tsev lawm na. Kuv hauj lwm ntau ntau kuv tsis nco qab lawm tab koj twb tsis tau cev kuv ne. Kuv hais li ntawd rau nws na, ces thaum ntawd ces nws yeej hais tawv qhawv tias ua tij laug, kuv muab rau koj lawm lauj, kuv tab ntawd kuv hu tag kuv twb cev rau koj lawm no na. Ces nws txawm hais li ntawd ces peb tham mus tham tuaj na, ces qhov tseeb ces nws thawj zaug ces nws muab rov qab rau kuv tab sis nws hu zog tom qab no ces nws tsis muab rau kuv lawm na. Ces thaum ntawd los sawv daws kuj haus me ntsis cawv lawm thiab no ces tej zaum nws lub hom phiaj thiab ntawm nws lub tswv yim ces nws kuj xav hais tias, ub, pab ntawm ko ces chim no qaug cawv lawm ces muab khaws mus es ib ntsis ces yus hais tias twb cev rau nws lawm no ces nws tsis nco qab ces cia li xwb. Tej zaum ces nws lub hom phiaj ces nws xav li ntawd na yom. Ces nws cia li tsis muab kuv lub xov tooj no rau kuv na. Ces kuv lub xov tooj cia li poob lawm na cov phooj ywg na. Ces peb tham mus tham tuaj na, tham mus tham tuaj ces tsis tau lawm na, ces kuv lub xov tooj cia li poob lawm. Ces kuv yeej poob tag nrho 100 tsav yam nyob rau lub xov tooj no cov phooj ywg na. Nyob rau kuv lub xov tooj ces kuv muaj plaub tshooj YouTube nyob rau hauv na. Kuv muaj ob tshooj YouTube. Ib tshooj ces yog tshooj kuv tseem tab tom yaum no, ho muaj ib tshooj ces kuv nyuam qhuav ua tshiab ces nws tseem qis qis xwb. Ho kuv tus tub los kuj muaj ob tshooj nyob rau hauv tib si thiab. Vim tias kuv tus tub ces lub xov tooj ces lawv mus hauj lwm no ces pob zeb ntog los raug lub xov tooj piam lawm no yom, ces tam sim ntawd ces kuj tsis tau muaj nyiaj yuav thiab no ces txawm muab kuv tus tub ob tshooj YouTube nyiam ua ke rau hauv kuv lub xov tooj tib si na. Ces hauv kuv lub xov tooj ces muaj plaub tshooj YouTube thiab. Ntawm tej Facebook, kuv los ib tug Facebook, ho ntawm kuv tus tub los kuj yog muaj ib tug Facebook nyob rau hauv thiab no ces lawv nyiag ces ploj tag nrho 100 tsav yam nyob rau hauv kuv lub xov tooj. Es xws li kuv tshooj YouTube uas kuv tseem tab tom yoom ntawm no thiab kuv tus tub tshooj no ces wb kuj muab tau los lawm, ho ob tshooj me ces kuj tseem qis qis xwb ces xav tias kav liam no na yom. Ho ntawm cov YouTube thiab Facebook ces peb kuj muab tau tag los lawm tab sis kuv khuv xim tshaj plaws ces yog ntawm kuv cov phooj ywg cov npawb xov tooj uas zeeg npam na cov phooj ywg na. Kuv cov zeeg npam uas cov kwv tij phooj ywg tej npawb xov tooj no ces poob tag nrho na. Ces lawv nyiag kuv lub xov tooj lawm ces kuv xeem rov qab mus ep laim kuv daim xi maiv, kuv tus npawb xov tooj ib zaug no kuv tab tom yoom no na. Ces vim rau qhov tias hauv ces kuv muaj phooj ywg coob tshaj plaws nyob rau hauv ces kuv ua li cas los tsis tau ces kuv thiaj li rov qab mus ep laim kuv tus npawb xov tooj rov qab los ces ib zaug no ces kuv tus npawb kuj yog tus qub thiab ne cov phooj ywg na. Tab sis yog nej hu rau kuv ces kuv hu tau, ho yog ntawm nej cov no ces yeej poob tag nrho li na cov phooj ywg na. Ces kuv yeej tsis tau ib tug leej twg xov tooj li lawm na. Ces xws li peb cov uas nyob tsis deb tsis ze ntawm tej no ces peb mam li sib muab los kuj tau. Tab sis tseem ceeb thiab khuv xim tshaj plaws ces yog kuv cov phooj ywg nyob deb na. Cov nyob deb, xws li muaj ib txhia kuj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, thiab muaj ib txhia kuj nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab na. Ces kuv muaj ho ntau phooj ywg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws Amelikas thiab. Nws muaj ib nrab kuj nyob rau tom teb chaws Suav thiab na, tom Suav teb los kuj muaj ib nrab phooj ywg nyob rau tod. Npawb Xov Tooj los muaj coob leej ntau tus nyob rau sab teb chaws Suav thiab ces zaum no ces lawv nyiag kuv lub xov tooj ces kuv mus ép daim xi rov qab los ces tag nrho kuv tej phooj tej ywg tej npawb xov tooj ces poob tag nrho tsis tshuav ib tug li ne cov phooj ywg na. Ces yog tias nej leej twg ho tau hnov thiab ho tau pom txog ntawm kuv zaj video ntawm no los, yog nej leej twg ho haj tseem tau ntawm kuv tus npawb no ces nej ho, yog tias nej xav hu kuv no ces nej ho hu tuaj rau kuv, ces kuv mam li paub nej na. Ho yog chim no kuv hu rau nej ces kuv yeej nrhiav tsis tau nej li na cov phooj ywg na. Ces kuv tus npawb xov tooj ces tseem yog tus qub os. Ces tias nej cov nej twb liau tau rau hauv Zing npam lawm ces tej zaum nej nco. Ho nej cov tsis tau liau no ces kuv yuav muab đau me ntsis kom sawv daws nco. Ntawm kuv tus npawb xov tooj ces yog tias 0837123203 li no na. Ces yog tias nej leej twg tau kuv tus npawb lawm thiab yog nej leej twg xav hu tuaj ntsib kuv no nej ho hu. Kuv tus npawb ces yog tus qub xwb tab sis hauv Zing npam ces kuv poob tag nrho ces kuv hu tsis tau nej no cov phooj ywg na. Ces ua qab ntawm no kuv ho yuav tshaj txog me ntsis ntawm kuv lub xov tooj ib qho me ntsis rau peb sawv daws cov phooj cov ywg uas nyob tsis deb tsis ze ib khu vwm ntawm kuv no peb sawv daws tau paub thiab tau hnov na yom. Ho nws tus muab kuv lub xov tooj ces nws muaj lub npe hu Tuav no na. Nws muaj lub npe hu Tuav, yog lawv cov puab yig nyob rau Nas Xwm uas lawv niaj hnub tuaj mus ua tshoob ua kos ncig pes lees rau ntawm peb ob lub xav uas xav Pheej Huj thiab lub xav Sib Pom Pheej no ces peb Hmoob ua tshoob kos los puav leej nyiag lawv cov rooj tog no mus mus los los na yom. Ces yog tias thaum twg nej leej twg pom nws yoom tshwm kuv lub xov tooj no ces thov nej ho qhia kuv thiab nej ho tshaj rau kuv na. Ces kuv lub xov tooj ces nws muaj lub npe hais tias Zib Mi Nu Te Taav no na cov phooj ywg na. Ces nws kuj tsis yog ib lub tias yuav kim kim nyiaj na, kuj yog 50 ntau me ntsis xwb tab sis vim rau qhov hais tias kuv muaj ntau tsav ntau yam nyob rau kuv lub xov tooj ces poob lawm ces yog ib qho khuv xim loj tshaj plaws na cov phooj ywg na. Ces tias yog thaum twg nej leej twg pom lawv yoom tshwm kuv lub xov tooj thiab lawv tuaj ua tshoob rau peb tsev tib neeg Hmoob twg no ces nej ho ib nyuag tsa qhov muag nrog kuv saib seb nws lub maiv ntawd lub xov tooj ntawd puas yog muaj lub npe hu Zib Mi Nu Te Taav no na. Yog tias nej pom nws yoom ib lub zoo li ntawd no ces thov nej qhia rau kuv thiab nej hu xov tooj tuaj rau kuv, mas kuv mus saib tias tsis yog kuv lub xov tooj no ces kav liam, hais tias yog no ces thaum ntawd kuv muab tau kuv lub xov tooj lawm ces kuv yuav muaj lus ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas qhia kuv ntawd thiab. Tsis tas li ntawd kuv tseem thwm 20 nyiaj rau tus phooj ywg uas koj qhia kuv ntawd thiab na. Tab sis lawv pom xeeb muab lawm ces lawv tsis li ua rau yus pom li na cov phooj ywg na. Tab sis kuv lam tshaj ib los li no, tom qab no nej pom leej nws yoom tshwm no los thov nej qhia rau kuv na, kuv mam li saib tias yog no ces kuv yuav muaj lus ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg ko na. Ib yam li puas tab kuv twb hais dhau los mus, ntawm kuv tus npawb xov tooj ces kuj yog tus qub xwb. Tab sis hais tias nej leej twg ho tau kuv tus npawb no los nej xav hu rau kuv no nej hu tus qub ces kuj hu tau lawm na. Ho kuv ces kuv hu tsis tau rau nej ne phooj ywg na, vim rau qhov tias kuv mus ép laim xi ces tab kam kuv cov zeem npam ces nws poob tag tag tsis tshuav ib tug leej twg. Tej nyob deb nyob ze los poob tag tag tsis tshuav ib tug li na. Mas nyob li yus tej txheeb tej ze nyob ze no ces yus mam li sib muab tom qab los tau xwb tab sis khuv xim tshaj plaws ces yog kuv cov phooj ywg nyob deb os txawv teb chaws, nyob deb txawv teb chaws ces yog nej hu tuaj rau kuv xwb, nej tsis hu rau kuv ces kuv hu tsis tau nej lawm na. Xws li puas tab tus xov tooj ces kuv twb muab dauj ib lwm ua ntej rau peb sawv daws mloog na yom. Raws li peb lus Nyab Laj ces 0837123203 no na. Ho raws li peb Hmoob lawv xwb pheej dauj lus Hmoob ces nws muaj lub npe tias 083712323 no na. Ces kuv lub xov tooj ces yog li ntawd. Ces nyob li cov phooj ywg nyob deb os, kuv hu tsis tau rau nej lawm los yog nej leej twg nco no ces nej muaj leej twg xav muaj lus xav hu ntsib kuv sib tham lus ua si ces nej tsuas hu raws tus npawb ntawd ne cov phooj ywg na. Os ces zoo siab na yom, ces hnub no tuaj mus koom lawv rooj tshoob no ces zaum ho ntawm no ntawm tsob faj khaum no nrog peb sib tham thiab txuas ob peb lo lus thiab Tuam teb nej cov phooj ywg nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv ib qho me ntsis hais txog ntawm kuv lub xov tooj no ces kuv thov teb me ntsis li ntawd rau nej xwb na. Ces nyob zoo nej cov phooj ywg na, peb mam sib ntsib dua.